Hello Chilina Sing Taste of Silchar gi maikaidagi taramna okseri anoba yengbiba mi oitaragadi ai channel se like to view subscribe to view adu ngasi gi gi mathel sidi hawai bora ni hawai bora to nonabagi damakta aina chana ting makhar leijare sing chanam tilho moro tekpa chanam haptra hojai ma ma pamani doji mosori sida aina cheng kitang hapaga tingsan jare ko Pukhai mukung muting adum jani aduga sigi bora se ising atang tingchalani tingga matungda sing na jam thoklaga aina grinder da hapchalani hawai su hapchalani ching su hapchalani adagi chana si su hapchalani adagi tilhau sing hapchalani chana maru mani kaktaga adagi morok atekpa mari manga yam na toina grind tawadaw nate dum khara khara akogi hawai makum khajik khajik jaw su jai ai ngasai gi cheng hapkhibagi maramdi bora do chabado horen krem krem launa bani sida patram da ina khaidok jare aduga Nenghang akupa jira asuba jira mapum khara adagi thum hapchanjare aduga tilho su amuk khajitang amuk soiraga hapasu jai jana tolakanda sigi bora sa ina hawba hawe borado dari ini sabi bayani dari sina itu pagi cakap irung baga bora kata baga pi mani jadi ngasi gue na bye bye.